Sir, 1 minute, 1 minute. Belai belai hambai, chini oro bo tini chini khoroksa, chini khajukma, belai borom gwnang, chini Tripura hasteni hamkrai bagwi samung tang tongnai, chini Bat bai tei ball yapharnai, chwng jotono pal baksa yapharnai. Belai khatung ma tongo, chini sikla rokbo, chini sikla rokbo, chwng yapharnai. Belai sramik khwnaikha. Sir, 1 minute, 1 minute. Belai belai hambai, chini oro bo tini chini khoroksa, chini khajukma, belai borom gwnang, chini Tripura hasteni hamkrai bagwi samung tang tongnai, chini belai hambai, Tai khoroksa chini amchaini belai okra kok, belai bujokna kwrwng, chini amchaini Lala Bahadur Debbarma, ano bo Khapang takhuk tai bukhuk song norok nugwi mankha Doctor Biswajit no, bubagrano je lamsokma hai, Toksa kami, Toksaya kami o bono lamsok laikha norok nugwi mankha. Ready, ready, sobo ya, khajamo. Sori rok bahai tong bai. Ita osusto rok ta. Sori. Ang khai char bar. Hospital ba. Bangra paiya. Ang khai ashiba sabai. Doctor, doctor naijana khai borom ba thangna. Kwai. O jugo de, kuai o dunia o de. Hingke no pension manna khe borok thanla. Pension khe kun somoi oro mano, kun somoi oro Gramin Bank o thana nango. Champa Hawa. Cooperative Bank tongo. Sugar block. Kumbru nogori phaio. Kun somoi oro. ATM bai. Oh, acha, acha. Belai kheno hambai Debbarmano, bonobo. Sir, kya selfie na lagi na? Iko biang sakala mo mai ma. No chwng belai kha kaham bai bono lamsoka. Phani chwng tabuk chini o amchaio o momni kwchwng pohor chwngwi tongma haino bini bisingtwi chwng sarinani abono chini naharmung. Chwng jotono pal baksa, kok baksa, kok thaisa khe tonglainani. Aboni bagwi chwng mom kwthar, jati kwthar mwswkna thangwi tongo. Chini sir no koinai bini bisingtwi jati kwthar jephuru chwng mom sogo, aphuru chwng jotono yapha kotor khe khorokna bagwi norokno kobogo. Romdi, yak romdi, nwng romdi. Chwng yapha kotor khorok bai. College o, ya phaidi gana. College o pori kha khe oi bongni list khaidi, oro koi jona college porinai. Survey ma khainai. No college o, oro bujo. BA, MA pass khaijak, engineering paijak rok to tong phaidi gana. Nokoro aswk gana, aswk tongna ta. Chwla rok. Auto, auto wngnai, abo auto. Secret se abo tongnai. Hingke norok college o pori, koi college o? Ha? Hingke aro auto rok rang, wanjwi rokno rina nang bara. No teisa khowai o bo tiffin rok khai khe wansa dogano. Oi ko khlaijaknai. 6 mas beton manglak do. Oro 6 mas beton manglak, chwng system chalu khlaina nango. 6 mas ni pore hinkhe norokno chwng beton rijaknai. Buini Agartala se bo tongwi ma tongo. Bupha bo chukya. Bupha bo yakung bo yasa hamya. Abo bo mungsa tei mano hwnmani ta bo manya. Ta maya ta. Ani bwsla masa tei nang sa. Ang abo bagwi no khwnawi phaijak. Iko nok gana wano tini. Wa sal samung na kung sing gar na ba. Asa ang sawano auto rimani nok confusion no tong ang auto manthani, bari thani, khwna thani. Ang nono khe 15 to 10%. Jodi auto dam on road registration, insurance completely jodi kuno auto dam 3.5 lakh hinkhe 10% jodi rina hinkhe 35,000 mario. Ba 15% hinkhe oko 3.5 lakh bai 15% abo multiply khe ma rijago. Auto kebo zero down payment o rimaya. Zero down payment o o ha saka, o ha saka se Tripura ya India. Ha saka o kebo zero down payment o auto rimaya. Ha saka o zero down payment o auto rikha hinkhe joto nino jamjani auto showroom khulok tongkhamung. Zero bai se auto mano hinkhe showroom se khulok tongkhamung. Haya deba? Amtwi ya, bo rang nangya, Doctor Biswajit ni oro twlang phaio, zero bai twlango. Phiyaba, o Doctor Biswajit no zero bai rohormaya. Bo 15% down payment ani pocket ni, Doctor Biswajit ni pocket ni 15% down payment company no rio. Company ni rimani ulo bo auto rohoro. Aboni pore EMI je down payment rimani ulo je rang tongmani 3.5 lakh ni bising jodi nwng 70,000 rang rijak kha hinkhe tei 2 lakh 80, 2 lakh 80 je tongmani abono hinkhe jekunu financial institution, jekunu bank, Private bank thung, government bank thung, abono finance khai rijago. Abo hwnkhe je auto twlangnai bo ma su. Phiyaba ang khorok bwswkno amtwi khe ri mannai. Abo sombhob ya. Abo magna ya. Nwng paimaya, ang nwng bagwi rang risogwi nwng bo ano ma sunai. Hwnkhe a jaga tini 300 ta auto ang rijak kha ani bwkhaktwi. 300 ta auto o tamo wngkha, 300 ta auto no ang down payment ri pai rohorkha. Pai rohorphano borok direct bank no simi se rang suo, ani rang khe suya. Abo hai khe ang tini 5 koti rang release khaikha ani pocket ni, ani bebsa ni pocket ni, tabuk ang bebsa khailiya. Norok bai miliwi kok thansa kok thumnani bagwi ongkhorjak. Tabuk ani daily rang thang tong, 40-50 hajar, 2 lakh, 3 lakh per day, dino aswk khe rang bai tongo. Hingkhe o rang jodi ang phirok ya, hingkhe bwskango ang himse maya wng thangnai. Hingkhe aboni bagwino jara auto nanai rok norok ano rang rohor di, ani rang bo mana nangnai. Tini 300 ta je auto rohorjak kha, abo rang kiphilwi phaiya kho, belai kheno dukho nangjak. Hingkhe ani naharmung tamba, kwrwi chaire kwrwi borok, bo hugo tangwi chanai, bo jibono auto down payment ri paimaya. A borokno ang chubai rohormani, ang bini bagwi auto down payment ri rwna, bo ulo chalogwi rokhe ano sutung. Obo se planning. Hingkhe tini auto bo je sannai bangkha, 1000 ta auto bai wngliya, 3000 ta auto rwna hinwi ang scheme khlaikha. Aboni bising 1000 ta auto hwnkhe sabono rijak kha, je borok ang agino survey khai bo rijak, registration khaiya, amtwi borokno 1000, abono 300 khan rijak kha, tei 700 khan tongkho. Registration khaijak kha 197 jonani, 197 jonani bisingo 17 jonano rikho. A 197 jonani bisingo morok bo tongo. Morokno khai rihorya kho. Koyek din ni bisingo borokno rohornai. 17 jonano se rikho tei 180 jonano rikho. Registration khai tei 1000 rwnai. Abo 2000 wngkha. Tei 1000 hwnkhe bo bahai wngnai, sir ani rang tongo, ang auto paisinai. Bo niji niji Tiprasa gosika hwnkhe ba, Doctor Biswajit norok paisiman tang ang wansarno rapchari tonsinai ba. Hwnkhe ano phaiwi paiphai mano. Tama riwi tamungwi abo tei saimaliya. Tiprasa rangchak dukan bo kwrwi. Bwswk jona rohor, bwswk tamung, bwswk ana. Abo hisab rwna nangnai. Berma painani committee no swngwi. Berma to tabuk phalwi tongo Tiprasa rok aswk kwrwi rwngya berma bo tongo. Hingke tabuk je manwi manthokya no hingke committee no swng swngwi chwng jodi je khailai khe hingke wngo. Jemon gari painai rok, nok para gari painai hingke swngde at least gari chwng phalna nangnai, lottery khai rwnai, 100 ta gari jodi no order khaikha hingke showroom magna mano dealership je painai rok bisingo lottery khaina bono showroom ni malik nanai. Mobile kebo paina hwnkhe 1 mas time rwnai, 1 mas ni bising bono mobile delivery khai rwnai. Rang rwui mobile maya hwnkhe Doctor Biswajit no rutugwi phaidi. Committee no rutugdi. Rang ang kwlangya. Nongni area jodi mobile paina hwnkhe nongni area no rang tongnai. A o committee o. Kintu 1 mas ma naisingnai. Tangwi nwng Tiprasa no hamjago hwnkhe. Hwnkhe bo 1 mas bini rang jomoknai kwbangma jagani bo khar maya. Sara Tiprasa mirijak, gurijak, kun jaga bo khar maya. Abo ta wansukdi mo government. Hingke bini oro 1 mas rang tongkha hingke sara Tripura ni rang no 100 thubui 10,000 khan mobile jodi pai. Selengma singsa, bong kok khna kai. Wanjwi rokni agent wngwi lab kwrwi. Wanjwi rokni agent wngwi lab kwrwi. Alada bosongni agent wngwi lab kwrwi. Nijini borokno ma mwthangnai. Nijini borokno ma mwthangnai. Aro joto tongnai. Joto tongnai aro. A modern heritage village o nainani bagwi desh bidesh ni borok ma phainai. Desh bidesh ni borok ma phainai. Oro office khulogwi okar rok bai salainai, nong oro office tinin bising tak school, kisa school ni bagwi norok chapde ang kok khnawi gulmul tangdi. Samung se jaga nainai, school ma khulungnai, school kintu February 1 tarikh bwskango ma chengnai. Cherokni life, norok life thangkha, norok life norok bad. Norok life salo cherokno ma porinai. Sir, abo English na? English medium. Bangla de porina kho? English, English, Kokborok. O duita se wngnai. Bangla ba nwng kwmanon bagwi se. Bahai khe aswk borok 70 bosor chwngno Bangla porwi tongkha hino. Okrano khulumkha na pap. Abo mane kusuno khulumkha hwnkhe. Amo khlaijaknai bata ni bagwi chwng jotono. Yang hapaila. Aro, aro habrwdi. Black tong. Bat bai tei ball yapharnai, chwng jotono pal baksa yapha khoroknai. Kham tam de. Kham tam de, kham, kham. Belai hambai, chini sir no. Tabuk chwng chini chwng tabuk volleyball bai kham yapharna thangwi tongo chini sikla rokno. Borok bo belai khatung ma tongo chini sikla rokbo, chini sikla rokno. Chwng yapha khoroknai. Belai hambai. O, pang gwnang di, pang gwnang. O, paper swngjak na, paper swngjak na. Paper swngjak na. Bwskango kana nang le. Yang bwskango. Tini chwng Purbo Tokchaya, Purbo Tokchaya ni wngwi chwngno chini Doctor Biswajit chwngno volleyball rikha, obo hwnkhe volleyball hwnkhe thaitam tei tamnai o volleyball thaitam tei net duita tongo, chwng siklarok. Tamo hwnkhe kwbangma jagao drugs chawi, kwbangma nwngmung chamung bai phegwi chwng o khelani bisingtwi eba volleyball ni bisingtwi katiwi mano. Hwnkhe oboni bagwi chini Doctor Biswajit chwngno volleyball thaitam gift kwlangkha tei net duita kwlangkha, hinkhe chwng belai tongthokjak. Tamni bagwi himale chwng obo hai rok khe chini o kamio phaiwi chwngno kebo, kebo kwlangya kho. Oboni bagwi chwng belai tamnai chini sir Doctor Biswajit no belai hambai. Tei chwng teibo nugwi mankha oro o chwng cricket thwngnani bagwi obo chini sir Doctor Biswajit kwlangmani bat tei obo yango ball tongo, hinkhe obo chwng tamnai obo hai khe chwngno first time o 2025 no chwng obo hai khe manmani tei kebo phano chwngno rwbo rwphaiya kho, hinkhe oboni bagwi chwng belai tongthokjak. Hambai. Belai kheno hambai, chwng tini salka Tokchaya o sokphaijak. Hinkhe o jaga o chwng naikha chini bororok belai kosto, twi kwrwi, lama kwrwi, hinkhe bura burirok thanglaisuk khainani belai kosto, hinkhe jora mote bura buri chwng thang phano pension rok maya rok, kwbangma government ni scheme rokni borok sep sap rok maya. Hinkhe government bai belai chaljak, government ni samung rok, government ni pohor rok o amchaio totally phaiyano hwnwi mano. Hinkhe borok nijini chuktwi, nijini patwi, nijini mantwi khaise borok khwlalaiwi kosto kosto khai nijino miligri tonbaio. Tei haphangni bisingtwi mungsa oro sep sap kwrwi. Tini je nukmani mungsaya oro borokni khuktwi no khwnakha, bosor bosor sorkar phaio thango, o amchaini mungsa phano chwngsacha phaiya. Borok tini bong khuktwi saka nwngbo nahar mano, interview nahar khe nok swng mano. Hinkhe ani samung tini oro phaimani bwtang khai English medium school kaisa tabukno thai nainai, 1 tarik February ni bisingono chwng chenglainai. Tei ri borok bwrwirokni ri taknani nini tat machine bai tei yak bai tabuk chengranai, amo kaisa oroni samung bwtang. Jate borok bo bwrwi rok bo kaisa 4-5 hajar phano nogo tongtwtwi bihik bwsa wngwi boni bo kaisa income phainani. Abo hai kaisa lama. Hingke chwng tei mo kaisa chini 100 ta sara Tripura o modern heritage village khaijakmani bisingo mono bo chwng include khaikha. Mono bo inclusion khaijakha, 2025 ni project o chwng oro tonkha. Hingke sikla rokno bo, sikla rokno empower khainani bagwi chwng bongni talent rokno chwng research khainai. Hingke chwng oro jodi no chini kaham kaisa growth empowerment, area empowerment phaikha hingke chwng select khainai je 100 ta ni bisingo chwng minimum 10 ta jaga chini youth empowerment center khlainai. Hingke abo chwng kaisa nainai, bwskango investigation khainai. Ang kha khlaio, o salka Tokchaya bo o 10 ta sara Tripura ni empowerment, youth empowerment center khainani jagao, youth excellence khlainani jagao a center oro bo kwlaithung. Tamo himala obo emon aswk khe bising jaga, oro chini borokno protection khainani bagwi sufficient jaga tongo, aboni bagwi chwng oro abo kaisa khlainani uansugwi tongo, ang naikha. Aswkno, hambai. Bo salka Tokchaya o tini Sir Biswajit Debbarma phaiwi chwngno oro je wngkha rinani project rinani chwngno kok rilangkha. Hingke government jehetu, state government bo jehetu kuno wngkha yakarwi bono sahajyo khaiwi teibo rikha khe ba chwng teibo develop khaimano hinwi asa khaio. Obo kebengmung do tongno, state o bo government tongo sorkarni, hingkha khe ADC bo sorkarni government tongo. O Doctor Biswajit hingkhe norokni amchaio phaiwi soyong bini Tiprasa hapang bai norokno hamkrai rinani bo kok rikha. Hingkhe oro rajnoitik political naisik hingkhe boro norokno tiro kebengno, nwng bomo hai khe uansuk khoroksa senior? Borok to kebengno to ang asa kwrwi. Borok borongso chwngno teisa help khaino hinwi chwng ang asa khaio. Hingkhe no tabuk hogwi apatoto choli duro borok khainani saka de haino February start khaimano ja. Abo committee ni decide ma khalainai. Committee decide khaina nangkha keboni nok gana, nok bal, nok bangla, ekhe sir ni nogo phano room kaisa, ayang khai chalbayan bo, kwcharo khaidi ta. Kwcharo decide khai, 1 tarikho jesa khe phano admission nagra de khe rokno. Karon 1 bosor late wngkha. Abo, abo chagra no. Kwchar wngma jat ta. O dokan gana o, o phermani gana o kaisa.